Batali labafundzisa abantwana babo esikolweni Siyakhula Primary School, abanye abothishela abafundisa khona bayakhala ngempatfo lebuya khona kubaphatsi besikolwa. Labatali bakhala ngekutsi bantfwana babo abakhoni-ke kuphefoma kahle emaklasini, kanti lizinga letemfundvo kulabantfwana lehle kakhulu. Batali bakhala ngekutsi umsebenti wesikolo walabantfwana awucaci futhi akubonakali ukuthi bayafundza. Masikhulumisana nalabatali bakhala ngekutsi bona bantfwana babo nakwenteke bakweneta kulesikolwa bayacoshwa ngalelo langa. Kazi ngalokulandzelako bothishela nabo bakhala ngekutsi abakaholi kuze kungene le nyanga lena lesikiyo, solo bayakwenetwa, lokwenta kutsi lizinga labo noma umdlandla wekufundzisa wehle kakhulu. Masikhulumisana namunye wemtali walabantfwana ubeke kanjena. Okay, lokwenzakalako lapha kuyabhadalwa 5500 from grade 1 to grade 4 nangikhumbula, because mina nginalo ka-grade 1 nalo ka-grade 4. Umfana bapha bami, it's not the first time nje, bahle babuya bakutshela ukuthi for kuma-3 days abakafundi. Hawu, kwenzakalani? Akukalandelela nangumntali kokuthi i-homework iphi, kanjani, yabo. Then I had to call one of labo thishela man, ungitshela kokuthi lapha they are not paid nje kwanyalo September nje, so laba kamholeli. So nabo bagcina sebenta i-go slow of some sort, and once they talk to the head teacher lo, I mean to the owner of the school, because it's a private school, uyaba-victimize, akupersonalize such that abanye vele khona labahambisa kuma sometime last year. Bothishela. Lo ukuthi wangabhadali nje umntwana wakho kwenza i-deadline, bayamcosha, but yena is failing to pay the teachers. So sifuna usivele kokuthi is the school failing or falling, because asi-understand ukuthi kwenzakalani. Thina sivusa abantu bethu, sibhadale i-school bus, sifake tikaptini bayele kuyohlala esikolweni. And sibadala kakhona ukusi-addressa kahle egametse, yabo. So sinale nkinga leyo because khona nje umntwana engikhuluma naye class teacher womfana wakhe, angithi uyathi kuba nabo-WhatsApp group la sigcine vele sikhona lo communicate nabo thishela bethu. Wagcine washo one of the teachers ukuthi abaholelwa, so they lack motivation vele. Utawuya esikolweni uyofundisa udleni? Umotivate yini, uyabo? Yeah. So nje si-concerned shem sibatali kokuthi kwenzakalani nangabe isikole phela asisakhona, abachaze sikhiphe abantu bethu, sibe ready nyalo, because umnyaka soyaphela, sihambe siyofuna elsewhere. Le ndzaba siyilandzelele safika lapho khona sesishayela yena babe Gamedze, lokunguyena yena umnikati walesikolwa, simbuta ngekuthi uthini ngalokukhala kwalabothishela kanye nebatali. Sifikile babe ukuthi kunetinkinga lapha ebhange, uyabona. Bantwana abancane esikolweni. So rather than ukuthi siba-retrenche, sabayekela njengoba banjalo, bahola leti mali tabo lebebathi bohola, asikayehlisi imali in spite of the fact bantwana abancane, yabona. So i-cash flow yethu vele beyisimela kabi, yabona. Manje-ke nabadali ababhadali kahle. Ababhadali, angakutshela nje nyalo nje bakoleta close to 300,000 badali. Babhadala bo 1000, kanti phela sikolo afuna ukuthi babhadale le mali yonke in advance, sitekwati ke kuholela bothishela in time, yabona. And so futhi sikanesikolo, yabona. So ngito leti inkinga tona leto, nabo bayadati bothishela, sikwathi batali ababhadali kahle. Bayadi, yabona. Babhadala nje drips and drabs, drips and drabs, yabona. Akusiyo nje into le njeyana baba ukuthi kumbe kukhona ukuthi kumbe kuhlabhathiswa imali kude bantwana abancane. Nangingakutshela ukuthi bangaphi, 150 webantwana labakhona lapho out of 300, i-capacity ya 300, yabona. So you can have at least 250, then singaba kahle kumalwanyana. Nyalo nje we have to retrench, nyalo siyaba retrench, yabona. Ngikuva. Yes, bese simele sithi kumane kuchube lo nyaka. Mane ngifuna lokwati nje ukuthi ngabo laba ngilabantwana laba who are unprofessionals, ema-professionals noma ngakunjani abashiye imbhede, bashiye tigulane elwayaneni, nesikole sinjalo, yabona, and so forth. Ingabe la ngakuwe, Gamedze, ikhona yini isolution leninayo njengale nibuke I-solution isikole? Ikhona nyalo nje, siyabaholela nyalo, siyabaholela. Lokunye-ke lokutakwenteka ukuthi we have to retrench vele, siba-retrench and so forth. And-ke kuthola umsebenzi kulukhuni, Mr Mloyi, kuthola umsebenzi kulukhuni. Nami ngabeketela, Nkosi yami, batase bawuthola lo msebenzi, batase badlala, yabona. So ngaqhuba ngathi, ah, kumbe kutaba ngcono, awu, situation was bad, yabona. So-ke but nje namhlanje siyawubhadala nje nyalo, siyawubhadala ukuthi sebhutile vele kule nyanga, yabona, and so forth. So-ke Ngabe in the future of lesikolwa, Gamedze, yini lenibuke kuyenta kuze kuthi lo monakalo ungachubeki? We are restructuring and then a downsizing bamba kakhulu futhi. We are going to downsize and so forth. Then ke we'll turn around the strategy. At least we hope ukuthi next year bantwana bethu batawubuya, otherwise bahamba ngesikhathi se-COVID. Ngesikhathi kuvala bo 14 months kungase kungafundwa, kune unrest nayo yonke lento and so forth. So bantwana ke baba withdraw baye South Africa, ningi labo, ngoba phela lama ama parents la lapha kuma private school, ema parents la affordako, yabona, they can take their children to South Africa, yabona. That's why ke sasesibane nale shortfall kakhulu and so forth. Sichubekile-ke, safuna yena head teacher ukungumake Mdluli lobuke sona lesikolwa leyo, ubese uyakhona kukhulumisana netinsatseli talomsakato, atiphendulela ngalokwentekako esikolweni sesisekelo. Can I just start on the complaints of the parents? Yes. Yes, okay. Mina on my side, I haven't got anything from the parents complaining, of which I believe ukuthi the parents were supposed to start in the office to complain before they go external, because I believe ukuthi bona kufuneka ukuthi ba-complain kithi if they babona ukuthi there is nothing that is being done. Then that's when they can maybe go external. Yes. So yes, on the second issue of the payment of salaries. Yes, you see, we have enough kids lapha khona ku-caterisha for all the teachers. Vele nawuqala umnyaka, yes, the director was supposed to change. But-ke wasebenzisa wathi asizame, because as times goes on ukukhanze ukuthi bamfana bayangena. So vele sinaleyo ma-financial challenges lawo, but-ke ekubeni nawo akukaze kuze kufike lesikhathi nje lezingakanamuhla singakawatholi ma-salaries ethu. Baholile yini bothishela vele kule nyanga, njengoba lamhla 11 kule nyanga lesibuya kuyo? Namuhla nje le nyanga le for September, no, they haven't got ema-salaries nje for September. We are just working on it and I hope by the end of the day. Mawubuka loko make akusifaki isandla kumthelela yokuthi bese kubonakala le difference ku performance yebantwana, nawubuka wena? Okay, nangibuka mina, they haven't even got to the extent yokuthi bebanako lokubeketela, because bekafika babe akhulume ukuthi ngicela ningibeketelele bampa bami, asabe siye ebhange Mdluli to arrange ama-payments, because lokunye lokusibulalako, the payment from the parents slowly, and naso ebhange ufuna i-overdraft, they complain ukuthi ama-payments are slow. No, ngiyakuva. Nawubuka. Njenga head teacher, yini lenibhekeke ukuthi nine niyente nisikolwa kuze kuthi wonke umvu ajabule, batali nabothishela? Yini le lenithi niyayilungisa manje? Okay, on the payment of salaries, I think by the end of the day it's sorted. But I think we need to downsize staff sethu. Not now, but nakhona because kuqasha e-private school wena bafo is determined by the number of kids. Ngoba vele we depend on the money that comes from the parents. Ngisho ukuthi batali nabangabhadala kahle, batinikete isikhathi, babhadale onke ama-payments, kungaba ngcono. Ngesikhathi lapho ngiyakuthembisa, because sike sabeke izinto bangaperform batali, and ukhambe ukuthi umntwana sohambe ko-3 weeks, ugcine sothishana ukuthi lo mntwana akabuye nizolungisa le mali lapho. So vele lokunye ukukhanza ukuthi nabo batali abasibambe. Kuphetha lendzaba, sibe sesikhulumisana nalomunye umtali, sambuta ngendzaba tekokuthi kuthiwa bona babatali ababhadali kahle noma abakhiphi kahle tindleko tesikolwa, lokwenta kutsi isikolwa singakhoni kuholela kahle bothishela, lokubese kuba nemtselela yokuthi bantfwana bangafundziseki kahle. Lapha kunama-deadlines. If you don't meet the deadline, bayamjikisa lo mntwana, which is impossible ukuthi kungahlala babhadala four bamphana on out of 25. Ngamane kuthiwe ubhadale 24, ubhadale 20, kusele four. Most of them, about 95% of them, they do pay because labantwana bancane kakhulu. One or two lokhanzi bamjikisa nakhona, khanzi ukuthi abadlanga linye, umntwana uyamsothi umbuyisele esikolweni, because lapha usuke wathi ukuthi umntwana wakho umbuyisele, umfundise private school, vele usuke u-financially stable already kokuthi utawubhadala. You can call the teachers, ubabuke bangakhi lokhanzi sibantwana abekho eklasini due to kokuthi akakabhadali i-tuition fee. Uba ngekho for how many days? 2 days imningi kakhulu. Uba like nje kunetinkinga kuma-cash flows abo, ne-netbanking iyamisa kukhipha imali. Wasayithanda letinto leti kanjalo, because apparently abe-withdraw imali letinkulu each and every day, libhange lagcine likunaka, uyakubona. Kuwukuthi nje la-ke athi khona kunemtela kuneba, okay, washo ukuthi kuba nema-late payments, not ukuthi kuba bede ama-payments at all, late payments, you understand? Khansi batawuthi i-deadline imhla ka-30, babhadala labanye maybe sebeyokubhadala mhla ka-5. Nakhona it's not like basuke bangabhadali at all. Nangabe ngu-5.5 le mali, utakwanisa umntana umbhadele 2.5, kushoda two, kushoda 3000, noma umbhadele 3000, kushoda le balance. Uyabo, so that they don't pay at all, because lapha sibancane lapha and most of us we can't, we are able to interact. Chubeka-ke uthamele umsakato, sisakulethela letinye tindzaba.